Ar hyd a lled Cymru, mae Cyswllt Ffermio wedi creu clybiau busnes ar draws holl sectorau o'r diwydiant. Ac yma, yn ardal dinas Mawddwy, mae yna un yn benodol i'r ffermwyr defyd, sef Adnabod eich duadell. Pwrpas y grŵp yw gwella effeithlonrwydd duadell o ddefyd o ran cynhyrchiant. Heddi, mae Rhydian Glyn sy'n rhentu tir Bryn Melyn Llanwryn ger Machynlleth yn cyfnodi i ddefyd i'r grŵp gael dadansoddi'r canlyniadau. Beth i bwriad y diwrnod? Sion Ifans o Cyswllt Ffermio sy'n esbonio. Mae'r broses sydd efo ni heddiw lle mae'r grŵp wedi cwrdd ddwywaith yn barod efo'r arbenigrau Catherine ac Eleni fynd trwy wahanol ffactorau. A wedyn da ni'n cael diwrnod bach heddiw i weld sut da ni'n gallu defnyddio'r gwybodaeth mae'r Rhydian wedi hel yma hyn. A wedyn ni'n trio i gyfleu wedyn mewn ffordd lle da ni'n gallu defnyddio fo ar gyfer gwella perfformiad ariannol o ddiadell wedyn. Nathon ni fwriadol aneliad gyfer y to ifanc, gan feddwl falle byddai'n haws cael y meddylfryd o feddwl busnes o fewn y ddiadell a o fewn busnes diadell felly. Gath wedi cyfarfod cyntaf lle oedd Catherine yn esbonio'r theori tu ôl i'r holl beth ar gwaith fydd hi'n heud dros y 5 cyfarfod wedyn. A wedyn oedd ryw drosolwg unio o'r diwydiant cigoen wrth ni fynd mlaen i 2013. A wedyn, aeth hi sôn wedyn am y camau oedd ni'n wneud efo'r Rhydian fan hyn, felly recordio'r defed, recordio pwysau'r mogiad wedyn. So oedd rhywbeth da ni'n sannu blawer ond ni'n wneud, ond i fesur y kilos o wyn mae rhywun wedi gynhyrchu mewn blwyddyn i gyfateb ar kilo o ddafad sydd ar y ffarm. Felly mae'r deunydd y fan hyn yn y grŵp mae allu wneud hynny trwy bod Catherine yn dod ar y ffarm i hel y gwybodaeth. Mae Catherine ac Ienli yn un o brif ymgynghorwyr defed annibynnol yma yng Nghymru, a hi sy'n arwain y clwb yma. Heddiw, yn edrych ar y defaid i gweld sut maen nhw wedi mynd dros y gaeaf fel cynnysion sgôr. Cyn roedd hwdd mynd mewn, ni wedi mynd mas a pwysau defaid, a hefyd edrych beth yw'r cynnysion sgôr nhw yn y hydref. A heddiw wedyn ni'n edrych ar y scan results hefyd i gweld beth sy'n maen nhw wedi perfformio. Mae'n bwysig edrych ar cynnysion sgôr i cael gwybod sut mae defaid yn mynd i perfformio yn y gwawr gyda oen bach. Felly mae'n bwysig edrych ar sut maen nhw wedi dod dros y gaeaf. Mae'n bwysig iawn i cael gwybod faint sy'n bwydo'r defaid a sut maen nhw'n mynd i perfformio. Mae'n bwysig iawn i gwneud elw trio gwneud elw o defaid. Ond mae iechyd yn pwysig iawn hefyd, ac os bydd y iechyd ddim yn dda, bydd na ddim elw i gwneud gyda defaid. Mae'n dda iawn i cael i edrych ar defaid unwaith pob penwythnos, ond os bydd nhw'n lan yn hills, maen nhw'n wahanol, felly bob tro maen nhw'n dod mewn, mae'n pwysig i edrych ar nhw. Ar ôl casglu'r holl ddata, mae ffermwyr y grŵp yn dod ynghyd mwyn trafod y canlyniadau. Ond sut mae hyn yn helpu'r ffarmwr cyffredin? Gan bod magu defed a cynhyrchu oen a'i costau wedi mynd mor ddrud. Just meddwl am wahanol syniadau, sut i lleihau'r costau. A ffordd o ddal cynhyrchu'r oen delfrydol dych chi eisiau i'ch ffarm. Hwn di'r trydydd cyfarfod ni wedi gael, a wedyn falle ar ôl gael blwyddyn, wel mae blwyddyn ffarmio, falle fysa rhywun efo well syniad o'r costau ac lle leihau yn fan hyn a lle gynyddu yn lle arall yma. Ydy'r peth mwyaf ydy ehangu gwybodaeth am sut i handlo defed a ffordd i wella'r ddiadell wein am byd y gwir. Dwi'n gedi fyna potensial i ddysgu dipyn am recordio defed o beth yma. Mae Rhydian Glyn wedi bod yn rhan o'r clwb ers i ffurfio, ac mae ddefed wedi cael ei recordio am gyfnod o ryw 6 mis bellach. Felly pa fanteision sydd i'r cynllun? Mae'n eitha diddorol cael dipyn o wybodaeth a barn bobl eraill, be maen nhw'n meddwl a sut maen nhw'n gwneud bethau, a wneud i fi feddwl ynglyn â be dwi'n gwneud a sut i godi faint o bres mae'r busnes yn dod fewn. Gaethon ni gyfarfod cyntaf, dwi'n cofio pryd oedd yn ôl fan, ond oedd na pawb arall ddim yn rhyw cyn i fod yn
ddeiadell oedd yn cael ei dewis, ond ni'n mynd poeni achos oedd na ddim gormod o ddefed, rhyw 200 230 sydd i gyd, so oedd ddim yn ormod o waith mynd trwy recordio nhw. Gen bod fi newid gychwyn, prynu defed i fewn o'n i, so yn eitha, a dwi'n gweld fi'n prynu defed i fewn am chydig bach o amser. So bydd o'n handi i fi gallu defnyddio'r wybodaeth yna i wneud penderfyniadau ynglyn â pwy defed byddai'n prynu tro nesaf ynglyn â yn ôl pwy mae'r ddau maen nhw wedi perfformio. Mae'n eich i feddwl ynglyn â pwy condition mae'r defed yn mynd i hwrdd. So ni'n meddwl mae'r wybodaeth ni wedi hela yn mynd i ddangos mwyaf condition sy'n arnyn nhw a'r mwyaf ydy size y defed y gorau maen nhw wedi sganio. Dwi'n eisiau pob dafod o'r twin, ond mwyaf twin sydd mwyaf wyn fydd o gwmpas y lle, so mwyaf fi gynnau i werthu. Mae pawb yn eich bethau mewn ffurf gwahanol, a wedyn jyst gallu trafod yn rhywbeth da. Mae'n ambell i grŵp anabod eich diadell trwy Gymru, a fyddwn ni'n rhoi canfyddiadau'r grwpiau yna ar wefan Cyswllt Ffermio, neu fyddwn ni'n gwneud rhywbeth o gyfarfodydd trwy Gymru yn gysylltiedig efo Catherine ar y gwaith da ni wedi gwneud wedyn, a'r canfyddiadau sy'n ei dilyn.